Bydd y fideo yma yn dangos sut i brofi'n gywir gytre mewn 6 cam syml. Mae'n bosib gwneud y prawf yma pan fydd y misglwyf arnoch, neu os ydych chi'n feichiog. Mae'n bwysig i orffen gwylio'r fideo i gyd a bod yn gyfarwydd gyda'r holl gamau cyn cychwyn. Barod? Awn drwy'r camau gyda'n gilydd. Cam 1. Pan fyddech chi'n derbyn y pecyn prawf yn y post, agorwch yr amlen. Bydd yn cynnwys y swab, ffurflen wybodaeth bersonol ac amlen i'w ddychwelyd. Cychwynnwch wrth dynnu'r swab wedi selio mas o'r pecyn. Cam 2. Golchwch eich dwylo ac agorwch y swab. Rhowch dwist iddo i dorri'r sêl. Yna tynnwch. Mae'r swab yn aros yn sownd i'r clawr. Cofiwch, peidiwch taflu'r tiwb i'r bin. Bydd angen rhoi'r swab yn ôl i mewn i'r tiwb ar ôl casglu'r sampl. Cam 3. Sicrhewch eich bod yn sefyll yn gyfforddus. Rhowch ben gwyn y swab tua 3 cm i mewn i'ch vagina. Trowch y swab o gwmpas am tua 30 eiliad, gan rwbio waliau y tu mewn i'ch vagina. Yna tynnwch y swab allan. Mae'r heintiau rydym yn chwilio amdanynt yn byw yn ein cellau, felly mae'n bwysig troi'r swab am gyfnod addasg, gan sicrhau ei fod yn cyffwrdd ochrau eich vagina. Cam 4. Gosodwch y swab sydd wedi'i ddefnyddio yn ôl i mewn i'r tiwb a'i gain dyn. Cofiwch olchi'ch dwylo. Dyna'r darn anodd wedi gwblhau. Nawr ymlaciwch. Cwblhewch y ffurflen oedd yn y pecyn ac ysgrifennwch eich enw a'ch dyddiad geni ar diwb y swab. Cam 5. Ar ôl gorffen, rhowch y ffurflen ar tiwb swab i mewn i'r amlen sydd ar cyfeiriad arno'n barod a'i selio. Cam 6. Yr unig beth sydd angen ei wneud nawr ydy postio'r amlen, a dyna ni. Felly be nesa? Gan ddefnyddio'r manylion cyswllt rhoddwyd ar y ffurflen, byddem yn cysylltu gyda'ch canlyniadau. Fel arfer, bydd hyn yn cymryd tua 1 i 2 wythnos. Os ydych chi'n profi'n bositif am chlamydia neu gonorrhea, yna peidiwch am mynd i banig, nid yw'n ddiwedd y byd. Bydd y nyrs yn gweithio gyda chi i ddarganfod y ffordd orau i dderbyn triniaeth.